Ano ba yung father? Sa langit yung boy. Oh, ganon. Sama nito. Si Brothers pala Si yun. father. Buti na marunong si father. Sayang, pinatay mo agad eh. Sinabihan ko pa naman siya Ba't na, isa lang siya, no? bakit father nandito ka? Bawal yun, di ba? Hindi ka bawal yun? Wala siyang kasama. Or may kalaban dito, ha? Marked a location. Sige lang. Okay lang yan, meron ka pa naman lukon. Hindi, si Paul. Si Paul. Si Paul. Sige, Paul. Siguro mo na. May cover yun. Sabi mo, may kailangan ba? Oh, ganun. May cover yun. Oh, may na-recall! May na-recall! Watch out! May na-recall doon eh. Tara, push natin yan. Push natin yan. Makasipado na naman. Kasi father. Si madre, si madre. Hindi na naman sana, di ba? Huwag ganun, boy. Sana yan, boy? Ayun ba sa puno, boy? Sa puno. Sige lang. May sasakyan pala yun. Uy, Yun! bakit sa angkol? Mamatay yan, kailangan. Meron pa sa rekulan, boy. Oo nga eh. Ayun, boy, sa taas, boy. Tumalan. Tumalan, boy. Nasa ano? Watch out! Ayun, magkakalaban sila, boy. Marked a Ayun, boy, location. nasa bata pa, Marked a boy. location. Sige lang. Nandun, boy. Kaya mo. Ano, insta na ba? Oh, may bumabara sa ako. Nag-ihil, boy, nag-ihil. Kaya, binabaril. Huwag ganon. Oh, ayan, namatay na, boy. Ay, namatay. Dito na lang, boy. Dito. Putik, masakit na to, boy. Masakit na to. Dito. Wala doon. Pag-ina, boy. Ay, yun, boy. Cover ka lang. Ay, naku, boy. Ano cover na dyan, boy? Ako yung Your yung teammates sardinas na, boy. Ay, may recall ako, boy. call me. Balik ka doon, boy. Boy, Recall, boy. wait, nandito si angkol. Hayaan mo na, boy. Umalis na, boy.